Chichewa chimati ngakhale ulendo ungakope bwanji, chidendene sichitsogolo kuposa zala. Ngakhale ulendo ungakope bwanji, chidendene sichingatsogolo kuposa zala. Ayi, sizingatheke. Zimayenera kuti ziyende monga mmene zikufunika. Sikuti poti lero sizidaoneke pa inu ndiye kuti chisomocho mulibe, ayi. Amen. Chifukwa at times ngati simuzindikira kuti ndanyamula cha mphamvu, ukaona kuti winake nthawi yake yamba kuonekera, ka jealousyso kamayamba kubadwa mkati mwa moyo wako, kumayipidwa ndi zimene wena akuwachitira. No, usataye madalitso a Ambuye chifukwa cha sanje. Amen. Khazikika. Yes, power, power, power. Acha- Jesus. Wanyamula cha moyo ndi mbewu ya mphamvu. Amen. Sikuchuluka kwa zimene watenga, koma mphamvu ili mu chimene wanyamula. Haleluya. Amen. Mphamvu ya chimene watani kuti wanyamula. Ilo kambewu kampiru kakang'ono kwambiri chani. Ndikufuna ndikuphunzitseni chiyani ya okondedwa? Ndikufuna nene kuti mukhoza kukhala ngati wamng'ono pano, koma ngati mwanyamula chachikulu, ena kutsogoloko adzapeza ufulu ndi mtendere kuchokera mwa inu. Amen. Power, power, Pachimene power, mwanyamula. power. Ngati mwanyamula chenicheni. Mistake ndi anthu amene akukhala aphokoso atanyamula zopanda pake. Amen. Ine ndimayenda madera ambiri kukalalikira, ukati uone kuti anthu ambiri akukhala busy ndi za mawu a Mulungu ngati zenizeni, but the question is, mwanyamula chani? Cha Khristu Yesu ndi chodabwitsa. Maposto amakalalikira nthawi inake, ndili muno, nzankhani ya Yosefe. Yosefe wonyozeka, kamwana kopanda pake, koma mkati mwake munali champhamvu ndi chamoyo chooneka chaching'ono nthawi imeneyo. Chifukwa mutati muone maloto amene amalota, anali maloto onena kuti ngakhalenso iye ngati mwana amangowakamba kwa wina aliyense, sanga sakumvetsetsanso mphamvu yake at that time. "Ai, ine ndalotatu, ndalota mtolo wanga unali unayimirira yanu inagwa nonsenu." Amene amakakwiya ndi amene wamvetsetsa tanthauzo la malotoyo. Iyeyo samadziwa kuti nukambazi zuti chani. Ndi anthu, "Hey, iwe ungakhale mfumu yathu?" Koma bola mwavabe, mwakwiya, koma mwavabe. Mwavabe. Mwakwiya, mwavabe, mwakwiya, mwavabe, mwakwiya, mwavabe. Nthawi ina walotanso akuti ayi, ngakhale mwezi ndi dzuwa zinali kundigwadira. Makolo ati, "Kodi iwe umalota zotani? Unena kuti ife tanthauzo alidziwa okha. Iko unena kuti ifeyo tikapereka ulemu kwa iwe." Jana nkhala chete. Adamuchita zoyipa zambiri zedi, koma chimene munthu uyu ndi wopusa motere. Akhoza kulimbana ndi mbiri yanu, thupi lanu, koma chimene chili mkati mwa moyo wanu sangachikhudze, sizingatheke. Amen. Sizingatheke. Adalimbana naye konse kuja, kulimbana ndi zambiri mbiri, kuyipitsa zochita kuchitika, koma chili mkati ndi cha moyo, chili mkati ndi cha Power, mphamvu, power, chili power. mkati nchodabwitsa. Cha moyo chili mkati Adayenda basi. nacho pena paliponse. I Pena tell you, paliponse. anamponya mdzenje, cha moyo chinali momwemo. Chinali momwemo. Anamugulitsa, anayenda nacho limodzi. Anagulitsidwa ngati kapolo, koma atafika mnyumba, kena kalikonse kamene dzanja lake limayikapo pa chisomo cha Ambuye chimayenda. Anayesa kufuna kuzimitsa, sinatheke. Amen. Mpaka na Mulungu anadzati chafika ponena kuti tsopano mbalame zija zikhoza kutera. Amen. Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 8 May 2025. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitilizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu onena kuti akadapanda Mulungu kukhala nafe. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 7 limene likuchokera pa Esther chapter number 3, ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 15. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, zitachitika izi, mfumu Ahasuero anamukweza Hamani mwana wa Hamedata Mwagagi, anamulemekeza ndi kumpatsa mpando wa ulemu kuposa nduna zina zonse. Atumiki onse a mfumu amene anali pa chipata cha nyumba ya mfumu ankamugwadira ndi kumuweramira Hamani monga mwa lamulo la mfumu. Koma Mordekai sankamugwadira kapena kumuweramira. Kenaka atumiki a mfumu amene anali pa chipata anafunsa Mordekai kuti, Kodi n'chifukwa chiyani simumvera lamulo la mfumu? Tsiku ndi tsiku ankayankhula naye koma iye sanamverebe. Choncho anamuwuza Hamani kuti aone ngati angavomereze khalidwe lotere la Mordekai, popeza anawawuza kuti anali Myuda. Hamani ataona kuti Mordekai sankamugwadira kapena kumuweramira, anapsa mtima kwambiri. Hamani atamva kuti Mordekai anali Myuda, anatsimikiza kuti ndikosakwanira kulanga Mordekai yekha. M'malo mwake, anapeza njira yowonongera Ayuda onse okhala m'dziko lonse limene mfumu Ahasuwero inkalamulira. Mwezi woyamba umene ndi mwezi wa Nisani, chaka cha 12 cha mfumu wa Ahasuwero, anachita maere otchedwa Purimu pamaso pa Hamani kuti apeze tsiku ndi mwezi woyenera. Ndipo maere anagwera pa mwezi wa 12, ndiwo mwezi wa Adara. Kenaka Hamani anawawuza mfumu Ahasuwero kuti, pali mtundu wina wa anthu umene unabalalika ndipo unamwazika pa mitundu ina mzigawo zonse za ufumu wanu, umene miyambo yawo ndi yosiyana ndi ya anthu ena onse, ndiponso amene safuna kumvera malamulo a mfumu. Kotero si chinthu cha phindu kuti mfumu iwalekerere anthu otere. Ngati chingakomere mfumu, ikani lamulo kuti tiwawononge, ndipo ndidzalipira matalenti 10,000 a siliva mosungiramo chuma cha mfumu za anthu amene adzachite ntchito imeneyi. Choncho mfumu inavula mphete yodindira ku chala chake ndi kumpatsa Hamani mwana wa Hamedata Mwagagi, mdani wa Ayuda. Mfumu inati kwa Hamani, sunga ndalamazo ndipo uchite ndi anthuwo monga ufunira. Alembi analemba zonse zimene Hamani analamulira m'makalata opita kwa akazembe a mfumu, mabwanamkubwa a zigawo zonse ndi kwa oyang'anira mtundu uliwonse wa anthu. Kalatazo zinali za mchiyankhulo cha mtundu uliwonse ndipo zinalembedwa m'dzina la mfumu Ahasuwero ndi kusindikizidwa ndi mphete yake. Makalatawa anawatumiza amithenga ku zigawo zonse za mfumu kuti awononge, aphe ndi kufafaniziratu Ayuda onse, anyamata a anthu okalamba, ana ndi amayi, pa tsiku limodzi la 13 la mwezi wa Adara, ndipo alande katundu wawo. Mwachidule kalatayi inanena kuti mawu olembedwawo anayenera kuperekedwa ngati lamulo mchigawo chilichonse, ndi kuti anthu a mtundu uliwonse adziwe ndi kukhala okonzeka pa tsikulo. Potsata lamulo la mfumu, amithenga aja anapita mwachangu, ndipo lamuloli linaperekedwa ku Susa, likulu la dziko. Mfumu ndi Hamani anakhala pansi ndi kumwa, koma mzinda wonse wa Susa unasokonezeka. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti Mulungu ndi mpulumutsi wodabwitsa kwambiri zedi. Ameni. Abale, kwina kulikonse kumene mukundimva, dziwani ndi kutsimikizika mtima lero kuti Mulungu amene timpembedzayi ndi Mulungu koma woopsa, Mulungu wopulumutsa modabwitsa kwambiri zedi. Ku dziko lapansi kuno kukadakhala kuti timatha kuona kena kalikonse kaziwembu ndi maudani amene anthu ali nawo m'mitima ndi zimene anthu amatichitira, okondedwa, tikadatsimikiza mawu amenewa kuti tafika lero chifukwa cha thandizo la Mulungu. Tili chimene tili lero chifukwa Mulungu adatipulumutsa modabwitsa kwambiri zedi. Ndimawerenga buku lina la woyimba wina amene mkufotokoza kwake ankati idafikapo nthawi imene vanthu aziwembu anali akusakasaka moyo wake, ndipo iye mwini amadziwa kuti ndikusakidwa, ndipo patangopezeka mpata pena wakuti adaniwa andipeze ine ndiphedwa. Lero mkulu amene alipo ndikamamuona ndimati kupezeka kwake ndi moyo ndi chitsimikizo chakuti Mulungu amapulumutsa modabwitsa kwambiri zedi, modabwitsa kwambiri zedi, modabwitsa kwambiri zedi. Ndipo njira zake za Mulungu ndi zoposa njira za wanthu. Ndi Mulungu amene amachita zake mnyengo yake. Chifukwa chani ndikutero, abale okondedwa? Nthawi zina nyengo zimene timalimbana nazo Zimakhala zovuta kwambiri. Amatha kukhala anthu amphamvu zawo otiopseza, onena kuti ifeyo mawu athu sangamveke. Komabe ngakhale zitafika potero, Mulungu ali nako kuthekera kopulumutsa anthu ake ndi kuwachitira chokoma. Amen. Nyengo zina amene timalimbana nawo amatha kukhala abwana wathu amene mawu anu sangamveke, amene iwowo ndi amene ali ndi mphamvu pa moyo wanu. Kuyankhula kwawo ndi lamulo pa inu. Amatha kukhala anthu amphamvu zawo mdziko, zimene akalamula chinthu chimachitika. Amenewo amakhala kuti akuusaka moyo wanu, akufuna atakuchitani chipongwe. Ndi ndani angakulanditseni ngati Mulungu atakhala chete? Ndikudziwa ndikuyankhula ndi wena pano amene akudutsa mnyengo yomweyo, imene amene akuwachita chipongwe ndi anthu amene ali ndi mphamvu. Iwowo ndi azanga ndine, alibe kuthekera kwina kulikonse. Ndili ndi uthenga wabwino mu usiku wa lero, kuti musadzione opanda kanthu, musadzione anthu oderereka, musadzione ngati kuti simungathe kuchita kena kalikonse, koma dziwani kuti kuseli kwanu aliko Mulungu wamphamvu zonse, aliko Mulungu odabwitsa. Akhoza kukupulumutsani, akhoza kuchita chachilendo, akhoza kukhazika pansi wina aliyense amene angabwere kwa inu ndi mawu amtopola. Mukumbuke okondedwa, zidachitikapo Shadrach, Meshach na Abednego ali ku Babulo. Mfumu idakonza chifano cha golide namati aliyense alambire. Iwo adakana. Tandimvetsani, atakawaneneza kwa mfumu, mfumu idaonetsa mphamvu powayitanitsa ndi kunena kuti, ndamva kuti akuti simulambira fano langali, ndi ndani amene akhoza kulanditsani m'manja mwanga? Kunena kwina, idawafotokozera kuti mulibe mphamvu ina iliyonse yolimbana nane, ndikhoza kukuchitani kena kalikonse kamene ndikufuna. Kuyankha kwa china Shadrach, Meshach na Abednego akuti, sikufunika tikuyankheni mfumu, Mulungu amene tikumtumikira ali ndi kuthekera kotilanditsa m'manja mwanu. Mu pulani yanu yaliyonse, mukena kalikonse mungakhazikitse, Mulungu ameneyi ali ndi kuthekera. Olo atapanda kutero, ife sitingakulambire. Adakwiya nawo ndikuwaponya mng'anjo ya moto yokwezedwa 7. Mmene mobe Mulungu adakwanitsa kuwalanditsa. Abale, ndi chimene ndakutengerani mu usiku wa lero, kuti Mulungu wathu ndi wopulumutsa wodabwitsa. Pamene tachita kakasi, pamene sitikuonanso chiyembekezo mwa anthu a dziko lapansi, pamene mantha akutira moyo wathu, pamene tikuchita kudziwa kuti akapanda kukhala nafe Yehova tatayika, pamenepo Yehova amaonekera natsimikizira kuti iye ndiye mpulumutsi, koma wodabwitsa kwambiri zedi. Chemwa, simukuona aliyense kuti akhoza kuthandizani. Achimwene, simukuona wina aliyense kuti akhoza kuthandizani malingana ndi anthu a dziko, koma dziwani lero, pokhala inu opemphera, pokhala inu Mkhristu, alipo Mulungu wanu amene ndi okwanitsa kukupulumutsani, okwanitsa kukhala loya wanu, okwanitsa kupanga defend pena paliponse, ndi okwanitsa kusintha nyengo zanu. Mulungu wake ndi amene. Amen. Mawu a Mulungu amene tawerengawo, okondedwa, Ayuda abalalika, ali ku dziko limene si kwawo. Tandimvetsani, kudachitika kunena kuti mfumu ya deralo idasankha nduna zake, ndipo imodzi mwa nduna yoposa zonse inali mthakati, munthu woyipa kwambiri zedi, Hamani. Iye amafuna kuti adzilambiridwa, pamene Ayuda amalambira Mulungu yekha. Ndipo Mordekai, pokhala wogwira nawo ntchito alonda pa chipata ndi kukhala munthu wodziwa malamulo a Yehova kuti usalambire milungu ina koma ine ndekha, adakana kulambira munthu mnzake, ndipo ichi chidayipira Hamani. Tampeza nkhani imene anakwiya ndi akuti, ineyo Chifukwa cha mphamvu zimene ndili nazo, kungomulanga Mordekai yekha sipakukwanira, koma ndipange pulani yakuti ndiphe mtundu wake wonse. Adayikonzadi pulani yokanama kwa mfumu: ulipo mtundu umene susamalira malamulo anu, umene uli pansi pa inuyo, bwanji tiwonongeretu, chifukwa ukhoza sokoneza ufumu wanu. Mfumu idakopeka mtima niloleza zimenezi, ndipo makalata adaperekedwa kuti chiwembu chotere chichitike. Zidali zovomerezeka. Uthenga kuti apeza Ayuda udawasokoneza kwambiri, koma chidali chiyambi chakuchipulumutso cha Mulungu. Miyoyo yawo idatayika, koma Mulungu anali ali kudziwa kale chimene adzawachitira. Ameni. Abale, mwa mawu amenewa tiphunziramo zinthu zingapo. Choyambirira, ku dziko lapansi alipo anthu nkhalamo, vanthu fiti, vanthu osafunira wena zabwino, anthu amene ali ndi mphamvu inde, koma mphamvu zake zopwetekera anthu ena. Penanso timakhala ndi mafunso nkumati, koma Ambuye, mukuloleranji kuti maudindo atenge ndi awa? Ambuye, mukuloleranji kuti mphamvuzo zikhale ndi awa amene ndi anthu oyipa kwambiri, anthu opanda chifundo, anthu odana ndi chilungamo? Aliko ku dziko lapansi baleti. Anthu ena akamazunzika, sikulakwa kwawo ayi, ndi nkhanza chabe za anthu ena. Vanthu omafuna kulambiridwa, kumafuna kugwadiridwa now and again, akapezeka pamalo ndikuti wina aliyense adzikira ngati kagalu kakuchilendo. Mantha pa ofesi, mantha m'mudzi, mantha m'matchalichi. Alipo anthu oyipa otere amene kudya kwawo ndi kupondereza anthu ena, amene kudya kwawo ndi kuchita chipongwe anthu ena, amene amakondwera akakhaulitsa munthu wina, anthu a mtima oyipa okhala ngati Hamani. Tikucheza nawo kuti anthu oterewa timapemphera nawo limodzi, tinawo mma location limodzi, kuntchito kwathu ndi abwana, nkutheka timagwira nawo ntchito limodzi madera osiyanasiyana, tikuchita nawo malonda limodzi. Anthu oterewa, anthu oyipa kwambiri zedi, ndipo tsoka lake amathanso kukhala anthu amene ali ndi influence, ali ndi mphamvu, ali ndi kuthekera. Abale, ndimati ndikuwuzeni, munthu amene ali ndi mphamvu akakhalanso munthu oyipa amakhala chizunzo kwa anthu ambiri. That's why Malemba amati kuti mudziko kapena mmachidwe a zinthu, akakhala kuti akutsogolera ndi anthu oyipa, anthu amalira pokapoka anthu abwino atapezekapo. Izi zimapanga apply pena paliponse. Pakakhala kuti anthu amene ali ndi mphamvu ndi anthu oyipa kwambiri, anthu apansi amazunzika kwambiri zedi. Ndikukamba inezi ndi zoona. Hamani adalipo nduna yosankhidwa, malo motumikira bwinobwino ikufuna ulemu wambiri pozunzira anthu ena. Wina adapezeka anakana kulambira. Chindichitikire, chindichitikire, koma zolambira munthu sindivomera. Abale, ndimati ndinene, nyengo zambiri wanthu amene amakhala kuti akuima pa chilungamo si nthawi zonse zimene amalemekezedwa kapena kuti amatengedwa ngati anthu abwino. Nthawi zambiri okamba choonadi amatengedwa ngati anthu owukira, osayamika, anthu amsulizo, koma ndithu oterewa ndi amene amakhala iwo oyima mchoonadi. Ndikulimbikitseni nonse abale amene nyengo zina mukutha kuona zowawa, mukudedwa ndi kusalidwa chifukwa chakuti mukuyima pa chilungamo. Yehova ali nanu, ndipo muzovuta zanu zonse Yehova adzakupulumutsani, chifukwa Mulungu wathu samataya anthu ake ayi. Ameni. Anthu kena ndi akabalo kuti kumene mumvetsetse, munthu wina aliyense amene amayimabe pa chilungamo amakhala ndi support yakumwamba. Amene munthu wina aliyense amene amakhala kuti akuyima pa chilungamo, ngakhale mnyengo yoopsezedwa, ngakhale mnyengo yowawa kwambiri, Yokuti china chilichonse choyipa chikhoza kumuchitikira, koma iye akasankhabe kukhala mbali ya Chauta, akasankhabe kutsatira zimene mawu a Mulungu amanena, akasankhabe kuyima pa chimene chidakhazikitsidwa ndi Mulungu, I tell you, support yakumwamba imapezeka. Mordekai pokana kulambira munthu, anzake adamuopseza, anzake adamusala, anzake adakamunenera kwa bwana wankhanza, bwana yonse olumizana ndi afumu, nakoza lamulo lofuna kuwononga mtundu wawo. Koma sapoti yakumwamba yoposa afumu, sapoti yakumwamba yoposa ndunazo, sapoti yakumwamba yoposa magada anzake inali naye limodzi. I tell you, abale okondedwa, mukayima mchimene Mulungu adakhazikitsa, anthu akhoza kuchoka, abale akhoza kusiyani, anthu ena akhoza kutinenani zambiri, koma kumwamba kudzakhala mbali yanu. Kumwamba kudzakhala mbali yanu. Mulungu adzayima nanu mu mphamvu yake yonse. Chauta adzakhala nanu, ndipo zazikulu zake zidzaonekera moyo wanu. Amen. Kanthu kena, abale okondedwa, ndi aka kuti tizindikire: nthawi zina oyipa akamapanga mapulani awo nkumaoneka ngati akutheka, sikukhala kuti akupambana, koma kumakhala kuti Mulungu akuwakankhira koti akakumane ndi mbama yake yapagulu. Ah, ndimvetseni. Nyengo zina mapulani a oyipayo akakhala kuti akuchitika, inde akamatheka, amapereka mantha kwa ife amene tikuponderezedwa. Koma dziwani, Mulungu amakhala kuti akuzilola zitero kuti zikakumanizane ndi chilango chake chimene wakonzera kale. Hamani pokhala waudindo adakwanitsa kukamba ndi mfumu, nayinamiza, nakonza chiwembu chofuna kumenya ndi kusalaziratu Ayuda onse. Pakuchita iye izi, amaona kuti agwiritsa ntchito mphamvu zake kuononga mtundu wonse wa Ayuda, wosadziwa kuti wagwira live wire, kumeneko nkumene akathere. Ndikuchenjezeni abale inu amene kwa nthawi yayitali ndinu achiphazi, mmazunza anthu ena, mmapondereza anthu ena, mmamvetsa ena mbebe. Misonzi yawo yakulira pamaso pa Yehova, yolira kamba ka inu, ikukukankhirani kukakumana ndi chilango chodabwitsa, ikukankhirani kukakumana ndi mphamvu za Yehova, ikukankhirani kukakumana ndi mbama yake imene adzakukwapulani nayo pagulu muchita manyazi inuyo. Abusa, ndi mphamvu zambiri ine. I tell you, wamphamvu zonse alipo ndiye Yehova. Adzakukhazikani pansi, adzakukhazikani pansi. Mphamvu zimatha. Mphamvu, listen to me, mphamvu zimatha, zimatha. I tell you, zimatha. Ndi Mulungu wodabwitsa, woposa wina aliyense ku dziko lapansi aliko ndi Yehova. Akamakudandaulani anthu, kulira kwawo kumafika pamaso pa Yehova. Ndipo mapulani anu akamatheka, oponderezabe, ozunzabe, onyazitsabe, okulukutabe ana wake, zimakhala ngati zikukuyenderani, ndipo mmatsekeka m'maso nkumati inuyo mukugwiritsa ntchito bwino mphamvu zanu and you are untouchable, palibe angakukhudzeni. Koma I tell you, mmakhala kuti mukuyandikira ku ukali wa Yehova okupwetekani. Kwa amene mmakhala kuti mukuponderezeka, mmakhala anthu osokonekera, chifukwa malemba akuti uthengawu utapita mu mzinda umene munali Ayuda ambiri, mu Susa, mzindawo unasokonekera. Amaona ngati kuti atha, amaona ngati alibe kolowera, amaona ngati palibenso chimene chingachitike. Koma I tell you, Yehova anali nawo limodzi. Mnyengo imene Hamani ndi amfumu amakamwa nkumanyadira kuti ayi, tithana nawo chifukwa palibe wina aliyense amene angachite kena kalikonse, akukondwera posadziwa kuti kulira kwa Ayuda kwamfikira Yehova, ndipo njira yowateketera adani ake a Yehova zateremu ndiye kuti yayambika. Abale, tikadawerenga mu chapter number 4, Mordekai sanangosokonekera. Kudandaula nkumangokhala ayi. Adapanga njira yokapereka uthenga kwa Estere amene ali mkazi wa mfumu. Akuyibwezabe nkhani ija kumeneko mpakana adagwirizana zakuti auzeni Ayuda onse asale kudya for 3 days, inenso ndisala kudya 3 days, kukamba ndi Yehova wakumwamba, kutula nkhawa pamaso pa Mulungu, kumpempha Ambuye alowerere, wamphamvu zonseyo apezeke mnyengo iyi. Abale, ndimati ndikudandaule, ndikupemphani komanso kulimbikitsani kuti mnyengo yokupsinjani, mnyengo yokusautsani, imene kukamba nawo anthu sizingathe kutheka chifukwa cha mphamvu zimene ali nazo, chifukwa cha kuthekera kumene ali nako, chifukwa cha machitidwe awo ndi usamva kwawo, abale, alipo wina amene tikhoza kumpatsa mawu athu, alipo wina amene tikhoza kumudalira, ndiye Mulungu. Kukamba naye mwakupemphera, kutula nkhawa zathu kwa iye, abale, amachita kanthu. Yeremiya 33 ndi namba 3 akuti, "Undiyitane ine ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakika zimene iweyo suzidziwa." Ndikulimbikitsana, abale okondedwa, pamene muli kuopsezedwa, pamene mapulani a mdima achitika, pamene zipsinjo zili ponseponse, I tell you, pempherani kwa Mulungu, tulani nkhawa zanu kwa Mulungu. Akapezeka ameneyi, chipulumutso chanu chaoneka, chifukwa ndiye mpulumutso wodabwitsa. Kupanda kupezeka kwa iye tithadi, koma akakhalamo chigonjetso chilipo. Tikadawerenga kuti kumapeto kwake Estere adapita kwa mfumu nkhesa nthawi yake. Mfumu idamulandira, idayimitsa zokambirana kupanga entertain Estere, mpaka na Estere adakachiulula chimene pamaso pa mfumu. Mfumu idakwiya naye. Hamani yemwe uja idakwiya naye, ndipo Hamani yemwe uja adakonza chintalo chofuna kupachikapo Mordekai. Adakapachikidwapo ndi yemweyo, adaphedwa, ndipo Mordekai adatenganso ulamuliro, nakhala iye munthu wokwezedwa, nakhala iye munthu opanganso malamulo otetezanso Ayuda. Yehova adalowerera nasintha mapulani ochitika kale. Ndiye ndimati ndikambirano, ena mukunini nkhawa kuti zina zake zachitika kale, asayinira kale, zakhazikitsidwa kale, koma Mulungu ali ndi mphamvu ndi kuthekera kwa kuzisinthanso, zichitika monga mmene iye akufunira. Dziwani, Mulungu ndiye mpulumutsi wathu wodabwitsa kwambiri, akhoza kuchita kena kalikonse mu nthawi ina iliyonse. Mukhulupirireni amene, mudalireni amene adasintha nyengo za ana a Israeli, adasintha nyengo za Ayuda monga mwa buku la Estere. Akhoza kuchitanso ndi moyo wanu, akhoza kuchitanso ndi nyengo yanu, ndipo iye salephera. Pamene mulingalira ichi, chonde khulupirirani ndi kulimbikitsidwa kuti Mulungu wathu ndi mpulumutsi wodabwitsa kwambiri zedi. Ambuye akulimbikitseni ndi mawu amenewa. Amen.